Estamos reparando este tipo de lámparas, revisamos si los LED están quemados y también pues podemos ver también que a veces se saben quemar unos cables que van acá adentro. Con un poquito de trabajo logramos darle otra vez vida a estas lámparas, ¿no? Ahí tenemos las pruebas, como están funcionando perfectamente, ¿no? Hoy ya nos dimos la molestia de abrirlas y ya las tenemos otra vez funcionando, ¿no? Le ponemos otra vez el protector y ahí tenemos las lámparas, ¿no? Cualquier persona porque se anime, estamos para servirle, ¿no? Y si no, no las bote y nosotros le damos vida a estas lámparas.